Hello, Miss Kimi. Nang hi masanga phat a nana kiphoh nom ahin. Ahinla, hiche numei toh keh, hiche ipi nasei sei ko dam ahilou le, hiche mola varoh tobang a nana kigel ahi, nana kinuisat sat nahi. Ahivang na umchan hi kivet ve le aval behseh tan. Nang hi ipi nahi ham? Nang ipi nahi a, namsung politics thu ahilou le, MLA lamkai ho chunga hi nang kikum jing kei a, na kamchang nalha jing kei ham? Organization khat le organization kikah a nangin thu nasei jing kei hi nang ipi nahi ham? Ha? Numei sukeh, numei tunin kitung tang, nalou le. Na insung ahahsat jeh a gampam a um a, na insung vekol a sum hol nahi le, na insung kivet nin lang sum kihol ta. Nampi sunga hi nang numei toh keh kikum na ding umlou pi chun, hena. Organization khat le khat kikah nang sei ding lou pi chu. Mi asunga iti kihou a, ipi toh a nei ham tin nang hetphah, inchi khat na hetphah lou pi chu nangin. Na thusei khu i sopi Kachin hon kingai hen lang hile, ipi agel diu ham? Hoilang sul hing meng nei a, na masanga kikhai lha lha tai, na mo ba ba na tai, media mo pen pen nei ham? MLA khat, nam lamkai khat kiti nang dam ding sikiang umlou pi chu nahet lou le. Nang ipi nei ham, lamkai khat na dam jing kei, organization khat le organization kikah ahilou le, nam thu a na kikum jing kei hi. Vel bol hita. Henge YouTube na kibol a le, nangma hinkho anop nop na kibol ta. Na capacity khel hita. Na hina khel in thu sei hita. Nang numei toh keh kikum na ding lou pi chu nam thu a hi. Asei ding tama tam chu. Abol thei tama tam chu. Asutoh ding mi tama tam chu. Nang be, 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 ti mana chu. Koima mitmu jong kiling ding umlou pi chu. In vel bol hita. Tukal na YouTube a khu. Thu dang dang na kisei ta. Na kibol le kibol ta. Ahin nam thu le organization khat le khat kikah le lamkai khat personal a nan vel dam kit na le. Phalou ding chu. Gamdang a gampam a ka foreign a ka um e tin. Kon ilo thei dam ti hita. Numei tah na kivel hen lai a, tua hi warning chu. Last warning chu chu ahi. Organization le organization kikah kiti le nam lamkai, MLA, minister kiti. Nam sunga nang dam ding koima chan lou pi chu hin vel dam hit, hin vel bol hita. Nin hon nom a koi kahi ni het nom a le. A single cum freedom fighter kahi chu. Ka chu nin hol ta. Kukiland freedom fighter. Hin vel bol hita. Nop na sah lou ding chu. Na kikum na ding na sei ding a lom kisei ta numei. Chu chu hi na.